Bhí scalaí na háirteiste sa spital a Gunamara inne sásta leis i géad papur béarla. Hanne shalom, hanne na leifhiscin sílum as na ceisna hánig sús, agus ní seach a dacad is I cheappa, bhí me canal in imrí faoi ar air ach bhí se bhád níos na mai cheapans tá mar an sásta go teart. Bhí se go cheapma go se gránach, bhí se sotas. Bhí scalaí choláiste cholam cillan intrúán I thaon dearfach faoin scrúdú. Bhí golóir rudaí nua bhí text na nua bhí ceisna aníontach ach neach se go má bhí séasca. Bhí tús anmhám leis an scrúdaí. Má tá na scrúdaí ar lug mar sin bé me harbar bé me níl sam bhí se anmhá bhí nach an táam bhí se cléochnaí am tá peanna mo lámh ach sé an táach sa sásta le má scrúdaí. Cheap me gur an popper anmhá cheap me gur an réití leid rinne me nearstad arthó. Bhí go leor tupaí faoi náidir agus bhí an eiste scíomh faoi an náidir. Bhí se anmhá, bhí se bhaid níos na cheapma. Chonaic an person leis essay sos, thank God, bhí si sú lei sin. Agus faoin dain ar fád a bhí an téarma, so bhí se áirit, yeah. Bhí se anmhá, bhí se níos éasca ná ar cheapma, an tá an sásta go te thart, agus tásúla go mé na cuideile mar chéile agus go mé tar anmhá agus am. Sa trúna thug scalaí faoin scrúdú economíocht bháile. Tá me sásta leis a scrúdú sásta go te thart agus bhí iní rang bhí sé intach I predictal thulairt a dúirtúling tháinig se suas, so bhí me sásta go leor leis. Seo an chéad Scrúduithe Stáit ag riont go loch na háirteiste méireachta, mar nar thir rionsach go seo scrúdaithe an tastas hóisiirí go bhfuair fandéim COVID-19. Seo an líananas aird a riamh a chláirí le tuairt faoin áirteist agus an tastas sóisiireach. Sinna daoineachtain nuacht TG4.